Especially tamo kaisa, ei chwng mentally abo je drugs addiction rokno mentally divert khaina nango. O matter no twi, karon tamo hwnba o movie wngkha kaisa martial art action movie. Hwnkhe oro specially jemon martial art rok kaisa tabuk kaisa game no romjago. Hwnkhe game rok no chwng divert wngwi tongwi manda o amtwi rok no. Khaina mano, omo hai rok. Divert de khai mano omo hai no twi khaijak. Hwnkhe o movie to drugs no twi base khe khlaijak kha. Hwnkhe abono karwi bo swrwngjaknai tei kubuni topic rok ba swrwngjaknai kubuni omo hai khe swnamjak tong. Abo swrwngjaknai manwi to obono je chwng je khoroksa addiction nai ba addiction no kasonani bagwi chwng aborokno actually mentally ayang side o direction riyawi mentally se actually divert khai tongna nango. Kaisa manwi jodi bo kaisa manwi o jodi engage tongkha khe jekunu borok abo bo samung sitra tangnani bini jora se manglak. Hwnkhe abo drugs to kaisa samung sitra no. Drugs no karwi o film bo tei tamno twi tei swnamjak kha? Mane drugs simi, drugs no simi twi da special swnamjak kha na ki? Drugs actually oro. Ang to je ani chaita music album video onokhorkha. Hinkhe aro to chwng enjoy khaio, mwsao, omo hai se. Hinkhe o film ni simi onek kisu no ang swrwngwi mankha. Phiya bo o film o dukhu mansukha. Belai no dukhu mansukha. Hinkhe oro hamjak laimani scene bo tongo. Haiphano pogwi thangkha. Sal barongmani bagwi 6 year kakha ba hamjak laimani pok kha. Hinkhe hamjak laimani pok phano dukhu manmani khe pokya. Maximum time no ma kap kha, kapmani roles tongo, kaham kaham no tongo. Phiya ba lamsogo film ni bagwi ano choice khaimani bagwi ang dara songno puila no hambai ma yapharo. Puila first time ang reject khaijak se o film no. Ang gosi gosi ya ko tabuk phano release wngnai kha. Haiphano khaima tongkha. Hwnkhe 1 week le ang twi rok tukui maya wngkha. Abo main thing gunda rok chini swang aswk. Nwng bai. Mane da Shorod bai da Manoj no nugwi phaikha. Bono nugwi se chwng torwi phaimani music video hwndi, album hwndi. Borok bai samung khainani chance mani ang mane sak sakno onek proud feel khaio je Tripura ni best director bai tei best actor rok bai chwng ang samung ma khaikha, amo khe ang belai kheno bwkha tongthokjak. Hinkhe omo tai khe Tripura. Tamoni sanai, tabuk nijeni upor bo depend khaio. Ang kaisa folk no twi, culture no twi ang mwsamung rwchapmungo ang gwdaljak. Hinkhe ang puila phuru to ang aswk music video, films rok aswk interest kwrwi, khoroksa khoroknwi bai sajagwi ang o jaga yapri seka. Aboni hoite ang tabuk bui bai sinijak kha, bui bo ano hamjago, ang bo borokno ani mane tamoni sanai borok ano hamjakma bagwi ang belai kheno, tamoni sanai tabuk belai kheno thankful, tabuk mane je bwskango tongnai borokno ang ma sao ta, je culture no twi mwsao, pori tonglaio. Bwskango norok bo music videos rok khaina muchung kha khe khaidi. Abo kunu hamya jinis ya. Abo kaisa nini future, nwng obo jagao nwng kaisa music video khaikha mane nwng sara bosor no obo nukjagwi thanai, nwng thwibo nwng thangbo abo a music video bai nini sinimung thang painai. Haini bagwi je borok music videos khai tong kaham no khaidi, jotono sao kaham no khaidi, hwnkhe jodi film ni chance rok mankha hwnkhe kha khaio, jotono no ma sao, khaidi, khaya tangdi, abo kaisa tamoni sanai opportunity.